Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya ki hoitam, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, zibá niki Bangladecór modde dóra háiye, tará 10 zon sáñti loi, zibá niki añárar muháddis sáb Mouloi Mustak sáb asé, Háfez Ataullah sáb asé. Toi taráre ziyán niki kes lagaiyé, yíanor modde kessú thiañ tarár átot faiyé, baade de asé border cross ziyán asé, yíanor mutallek ki goijjé de, kes lagaiyé de. Toi héttur dhoror mamala no, mani terrorist hísabe ba giya hísabe ki goijjé de no, gereftar goijjé de no. Alhamdulillah, border cross, mani taráttu passport nai, taráttu kessú nai, honókkan fac nai, yían hoiyóre taráre ki goijjé de, dóijje de. Yíanor modde dhoraibor, ocánti óibor honókkan ki nai, incállah taala Allah ziyán goré nan, añára Rohingyalla buliyóre bicí behétor buzá Allah pak tabarak wa taala. Toi tarár hálote, tarár áñcaye, tarár hotáye buzá zadde, taráre dóijje de no, tará dóra diyé de. Yían ekkán tará becók zane. Dhaktor Yunus sábe yar 4-5 din age ziyán niki elan goijjé, incállah onorá aidde bosór, e bosór to bicí korib ói giyé goi, aidde bosór Id tuáñra, onorá decór modde zaiba de gorí faribá. Hóbor ziyákkan hoiyé, yían loi thík 5 din 6 dinor bútore Háfez Ataullah salendar ói giyé goi. Salendar ói giyé de wajagan ki? Decór modde Mog bagi, Mog bagi ezzat asé de. Bormaiyó Arkanottún giyói. Toi ehón Moge kessú zulum musolmanor uore gorér. Ful zulum gorér. Toi ehón zodi Háfez Ataullah no táke noóile Moge ar bahana dibolla bahana no faibo. Buzí faijjó né? Toi hé hísabe Dhaktor Yunus sábe ziyán niki step loiyé, yíanor modde Háfez Ataullah dóra diyé de, yían loi bicí ki óibo, behétor óibo. Toi Allah pak tabarak wa taala onoráre yó buzíbolla madda diyé, demak diyé, onorá yó buzí so. Añár buzá loi Háfez Ataullah ziyán niki dóra diyé, yíanor modde bicí kúci lager. Só manúic uggúare gereftar gorér noóile manúic íbar ocántiye, perecaniye bonno dóre. Íba bagor fua, himmot wala fua. Dóra di bade kengóri áñci áñci hotá hoór. Ín dóra diyé de, dóra háiye de no. Dóra diyé de. Toi dóra donor modde honókkan ki asé, pelain asé. Allah pak tabarak wa taala bazukiyottú fúni dóde dóde eri di felaiyé. Yían bicí behétor. Yían endilla ór ren óile yían to bicí behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.